जोंबो दिनै पार्कआव किसे इन्जय खायनो हिन हायमानि दिनै सिनि रम ठीक खायनानै बागै मिस्ट्रि रक फायजाक हिंके प्लास्टार खाय दङ दा दाबो हिंके बरक आयं सागा दिगि हिंके तो खायबैका दाग तला दिगि सिलि दङ दा mo paikha hingke sisung o room o tongna hingke angka kisa rogo tei borok no video sakna rwkmani ta bufuru bo paisinai bufuru bo nogo ma tongsinai tabuk bo paiya mayo 6-7 mas dhora nasing no ma tongo rang rok bo asugya ko kwrwi bwla hingke kamla rok tuimaiya haini bagui asuk jora kolog ma nasingka hingke yango hingke to jugali bwchai tongphaio hai nai tongphaikha tabobo bai kithe bobo swrwngtwi nalo khe bobo mistri wngnani bangui hingke tabuk khe to bo bongni mairang kalang thangka teibo hasing bai cement galijak no rifhaina bagui hingke o jaga o doga ni se kaisa kuchuk chokam kwrwi ni bagui ma khaisio saka digi lepamani ta mistri rok hingke tabuk 750 taka mano hingke jugali hingke to 600 taka mano hingke borok no to mai to charina nangya borok ni jeno mai tui phaio hingke borok khe auto bai phaio 3 jon haio mistri mangnoi jugali masa hingke te masa hingke to ayang baire digi lepai tongo bo hingke yango hingke to bongni auto rok berajak hingke borok mosla garirima jaga hingke iko oro ani gana ono galilai tongo borok hingke yago hingke to ani baba thwngui tongo hi khati mandrup sigubo bolong bo maya ko kaham khe bo phan chojagui nai khaitonu hingke yango hingke to komong rok berajak klaina kiri blood kaisa uldok thaka hingke to dukhuma nai ha rok o rijak hingke bini ayang bokhorok phasingo hingke to komong rijak bono komong sikon hingke bo bini jonjori bai thwngnani bagui na hai tongo ta jonjori haifano bo mase masukya babu hingke mosla gali tongo hingke chini gas pai thangmani bangui chwng tini bol bai no mai ma songo nokhorlao gas bo nahajagya hingke tei gas bo dam tabuk khe to 3000 rokung black o hingke chwngkhe to emne khe boi bai nahao hingke chini boi hingke to uttor gate o se hingke yango hingke chwng wall khaksa thei paikha hingke ani dara hingke achugui nai tongo ta hingke chwng tabuk khe te khaksa thenani bagui teisa mosla gali tonglaio awa to khek mo net net hat baikha jugali karela baikut দেখি হলে নাই শাদিকারি তোর সাং টিলাকের হে Cái lor sẽ tộc là ha. Thì tiếng cái lor tộc nó tỏ là ý toàn mình ra từ থিরি থিরি হাই না বাবা থিরি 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 tabo hingke to babu wall thewinai chengui tongkha hingke bo o wall khaksa tini thepinai hingke khana hingke te khaksa thenai amtike thibui chwng parirani hinwanchlai tongmani tamono কাঠুন কাহাই যা যাও ওদিন সুকা বাবা দে দে জলদি দে Chaleगा. Chalo.
Tini seng oro fataro asolai tongkha bini dadu bo wal thei tongo hingke yang papa bai kini ke seng asolai naitokha hingke papa to kunu sijaya hingke te ani logi songmo nogo kwrui hingke bini nana song tei bini dadu song no bamoi bono tongo ang wasuk bammaya ba hingke tini kheto borok kam khailai tongmani bagui ang asugri tonikha khuri o hingke wasuk kunu siyako hingke bo yang waisa khe nahar tongo ta tabuk hingke. Nunu ramo. Tini hingke sengbo kisa park o phaimani hingke yang o tokhum kauji khum naithok ma hingke te oro cherai dolsa tongo cherai mane sikla rok no sengbo tini park o kisa enjoy khaina hin haimani norog bo chwng haike beraina hai di jaga to khub naithok.